Паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче «Чӑвашсем» ятпа тӗлӗнмелле фотокурав уҫӑлчӗ. Аваллӑхпа паянхи пурнӑҫа сӑнлакан ӳкерчӗксене Питӗрти пӗрремӗш Петӗр патша ячӗпе хисепленекен антропологипе этнографи музей фондӗнчен илсе килнӗ. Оксана Александрова тӗплӗнрех. Фотокурава Чӑваш Енпе Питӗр правительствисем пӗрле килӗшӳ туса йӗркеленӗ. Кунта чӑвашсем 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа 1999-мӗш ҫулччен мӗнле пурӑннипе паллашма пулать. Пӗтӗмпе куравра 200 ытла сӑн ӳкерчӗк тӑратнӑ. Вӗсене пурне те ушкӑнпа пайласа тухнӑ. Чи малтанах экспонатсене тумсене кура этнографи йӗркипе уйӑрнӑ. Хусан кӗпернинче, Пушкӑрт Республикинче, Чӗмпӗрпе Саратов тӑрӑхӗсенче пурӑнакан чӑвашсем мӗнлерех тӑхӑнса ҫӳренине палӑртнӑ. Чӑваш ҫурчӗсем, вот унта мӗнле материалсем пур? Калӑпӑр, хура пӳрт вӑл мӗнле? А кунта вот улӑмпа витнӗ хура пӳртсем, ҫавӑн пек сӑн ӳкерчӗксем пур. Вот кайран калӑпӑр, калаҫ вырӑсла тӑва пуҫланӑ ҫуртсем, вот вӗсем халь ялсенче те пур. Ҫав ҫуртсем, колхозсенче тунӑ ҫуртсем, хӑйне евӗрлӗ интереслӗ материалсем пур. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнчи курава килекенсем ҫавӑн пекех хресчен хуҫалӑхӗпе, чӑвашсен туррисемпе, музыка инструменчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.